sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, herðu, nú ætlum við að tala Grindavík og af þekktum ástæðum. Hingað eru komnir tveir menn, það Einar Hannes Harðarsson sem formaður sjómannafélagsins og Hörður Guðbrandsson sem formaður verkalýðsfélagsins. Það vill svo til að þeir eru feðgar. Það Hörður sem pabbi Einars. Þeir eru velkomnir. Herðu. Takk, takk. Hvað að hérna... Hvað að frétta? Mér séð það svolítið í fréttum að það vera að tala að Grindvíkingar gætu haldið jól heima. Þetta nokkuð vitið þessu? Nei, nei, þetta ekkert vitt. Þetta algjörlega óraunheft. Ég held að menni ég að láta bara jólin og áramótin líða og taka svo stöðuna, bara í byrjun janúar. Þá gætu hugsanlega þeir sem eru ekki með börn farið heim ef allt þróast á besta veg, en við sjáum það náttúrulega ekki það. Það ennþá landris í Svessingi. Það búið að rýma bæinn, ég held að sé mjög óskynsalegt að fara heim og lenda jafnvel aftur í rýmingu. Ég held að sé þá betra að bíða aðeins lengur og hafa þetta örugt ef við förum heim. Mín skoðun svo að við ekki að fara heim með börn fyrir bara í vor. Þegar við erum búin að sjá það hólur og það ennþá að myndast hólur, það ennþá að myndast sprungur. Bara sammála pappaði því að það algjörlega óraunhæft að halda jól í Grindavík. En af hverju þessi umræða? Hvað ykkur að þrýsta á þetta? Það náttúrulega eðlilegt að jólin tók alltaf svolítið í, svona, að klára þetta fyrir jól. Þetta svona... Já, ég veit ekki, sko, fjölmiðlunir hafa eitthvað verið svona, hæpa þetta aðeins upp, ég átta mikið alveg að ég og síðan er náttúrulega, veitum við það, einhverju atvinnurekendur að svona þrýsta á að þau hús sem þeir eiga séu opnuð. Þannig að geti komið vinslun í fullt og... Sem eru það eins konar verðbúðir að... Já, þetta er náttúrulega ekki alveg svona verðbúðir eins og það voru þegar þú varst ungur en... Nei, svona, ekki svo kóngu og við... súanda. Já, þetta, en þetta er svona stúdíu íbúðir sem að hérna, starfsmennum eru leiðar og það fóru náttúrulega einhverju 400 útlendingar heim, Já. Sko, mest pólverjar, sem að vilja alveg koma um leið og þeir geta fengið húsnæði til að vinna og vilja og ætla sér að koma aftur bara þegar ástandi lagast. Þannig að hérna, það ansi mikið í pípunum í raun og veru. Sko. Þannig að til þess að geta haft fulla starfsum í fristuhúsinu, að þá þurfa þeir að fá þetta fólk aftur til Grindavíkur. Það ekki að hýsa annars þar. Nei, já, þú veist hvernig það er, það er ekki til húsnæði annars staðar eins og staðan er, hérna það er nú nógu mikil vandra að koma þeim Grindvíkingum fyrir sem að þú veist eru hérna á landinu en þá, það er bara mikil vandraði, allan og meðan menn taka ekki á Airbnb hérna leigunni sem var nú fljótlegasta leiðin til að leysa þetta, að setja einhverja hömlur á það, einhverja 3800 íbúður hérna á höfuðborgarsvæðinu. En menn hefur ekki vilja fara í það ennþá, en það náttúrulega alls konar leiðir samt sem verið að vinna að í stjórnkerfinu, en það bara tekur tíma og mikinn tíma sumt. Hvernig hefur það gengið? Eru Grindvíkingar í öruggu skjóli allir? Ekki allir, nei. Það kom fram í fjölmjölum í síðustu viku hjá Fannari bæjarstjóra að það eru 100 börn ennþá án heimilis, eða þú veist, með fasta búsetu núna. Og hvað eru þetta bara í sumabústaði og ættingjum? Það eru mjög margir í sumabústaðum en það en þeir teljast vera með örugga búsetu sko. Verkalýsreyfingin hefur staðið rosalega vel með okkur og ásamt bara allir í pólitíkinni alveg burt sér frá flokkum þá höfum fundið mikla samstöðu með okkur Grindvíkingum og okkur þykir vendið það. Eiginlega bara ótrúlega hvað landsmenn hafa og eru tilbúnir að gera mikið. En hver aðstæða fólks, hérna, til dæmis eins og 100 börn sem ekki eru með fasta búsetu, hvað það getur verið? Já, þau eru bara inn á ættingum og vinum og út allt í raun og veru, ekki með varanlega hérna, úræði og síðan vitum við það hérna, í verkalýðsfélaginu að það er að koma hópur út núna fyrir jólin sem er að missa sín bráðabirgða úræði sem þau voru með. Og svo kemur annar hópur út á markaðin eftir áramót. En á móti kemur að það er eitthvað að vera að vinna af hérna, úræðum, að vera að kaupa íbúðir og það er verið einhver leigumarkaður svona opinber fyrir Grindvíkinga í gangi. Þannig að það er verið að reyna að vinna á móti þessu.
en gengur bara dálítið hægt. Og að spyrja ykkur hvar þið eru til, hvar þið fenguð inn í? Já, ég alveg ótrúlega heppin, sko. Frænka mín sem býr á Ítalíu, hún sendi konu minni, ég var út að sjó þegar rýmingin átti sér stað, hún sendi konu minni hérna strax á laugardeginum, ef okkur vantaði húsnaði, þá ætti hún húsnaði í Garðabæ, sem við getum fengið lánað. Svo eru þau að koma heim jólin, þau eru að fara á dýnur einhvers staðar út í bæ, þau ætla ekki að taka á okkur húsnaði, þetta ótrúlega fallegt. Og maður bara á ekki orð til að lýsa hvað manni þykir væntum hvað gert fyrir okkur, grindvíkinga. Þú ert með börn? Ég með 3 börn. Hvað með skóla? Sá yngsti fór strax í Uriholt skóla og hann 9 ára, bara upp á það að hann fá eitthvað tengingu við hverfið. Hefur gengið alveg ljómandi vel, svo eru svona sapskólar fyrir þessa 14 ára, hún finn í laugalækjaskóla. Svo ég með 18 ára sem í stýrimannaskólanum sem að bara fer allra sinna vega sjálfur. Hann meiri sér orðið þannig hjá þessu 9 ára sko að við erum mikli grindvíkingar og en hann þurfti að velja á milli æfingu hjá grindækur og stjörnum í íþróttum. Hann sagði, pappi, ég bara núna í stjörnunni, ég tek bara með vinunum æfingu. Mjög flókið fyrir pappan. Það mikla grindvíkingar. Það var erfitt fyrir að fara með hann aftur heim. Já. Enda umræðan á heimilinu orðið þannig þurfa að fara heim aftur. Það svona ennþá taugaveiklun í öllum fjölskyldum, held ég, sko. Það náttúrulega eftir að koma raunvel í ljós hvernig fólk upplifir það. Þess að vána sjálfa hættuna af landinu. Þetta náttúrulega allt annað önnur Grindavík en áður var. Það ógnana. Það ógn og hérna mikið sprungum hérna í gegnum bæinn. Það 12 sprungur í raunni sem að ganga þvert í gegnum bæinn. Allar í sömu stefnu. Þarna frá sjó og upp í áttaþorpinni eða þá áttina. Þannig að já, það gríðlega ógna en þá síðan landris sem að menn veit ekki hvað verður úr hérna við Þorbjörn og Svartsengi. Þannig að það er ennþá bara hættu ástand í því myndi telja. En húsin ykkar í Grindavík? Húsin mitt ég byggði fyrir 3 árum, húsin mitt það er að mynda sprungur hér og þar. Í húsinu? Já, en... Hvað er það? Það er bara mjög nálagt þarna eða staðstu sprungunni. Það eru 5 parhús í götunni. Já, 5. Og þeir sem eru... En er það í sigdarnum? Það er dunkað. En ég eiginlega alveg við sprunguna því að það er hérna parhús í endan á götunni. Þar er parhúsi svona, sko. Annað er uppi og hitt niður í sigdarnum. Sko. Það er að klopna bara. Já. Og það búið að dæma það hús ónýtt, sko. En fyrst þegar við komum heim, þetta svolítið skrítið. Það leytið út bara venjulega, svo eru að koma sprungur eftir því sem að líður. Já. Þannig að þetta greinlega ennþá mikillir hreyfingu. Og því er mjög skrítið þessi umræðu sig að reyna að komast heim fyrir jól. Að mér finnst, með börn, bara í götunni á mér hafa myndast, sko, margra manna op og það eru 25 metra beint niður. Og vatn í botnin á þessu sprungum. Og þetta á göngustígnum fyrir krakkana. Ég treysti mér ekki til þess að fara heim með börn á þessum tíma, sko. Ég vil fyrst fá... Það væri held ég best að fara heim þegar við varum búin að fá einn jarðskjálfta upp á 3 og sjá hvað myndi gerast þegar hann kemur. Þegar við nörgla fá jarðskjálfta upp á 3.5. Það eiginlega orðið pottjétt. Nú landrisið að verða að koma í það sama og það var 10. nóvember þegar við lentum í þessum hremmingum. Þannig að það hlýtur að fara að skjálfa jörðin aftur. Hörður þitt hús? Já, húsið hjá mér er veristur og óskemmt en sprunga við endan á hérna, ég er svona fjölbýli. Já, stóra sprungan er þar við endan á gablinum en verist ekki hafa haft áhrif á húsið. En síðan er eins og hjá mér með verkalýshúsið, þú þekki það nú, það 40 cm halli á því. Það hefði hoppað upp hérna í austur endan 40 cm en er á sama staði í andirinu. Hallar upp 40 cm og við höfum eftir að sjá hvernig verður að fara með mati á því.
Nú hefur verið að meta húsin. Finnst ykkur þá kannski að það sé fullt fljótt vegna þess að húsi geta haldið áfram að skemmast? Eða þau kannski sjá, geta séð það fyrir eða eitthvað? Já, ég held sko, matið á þessu gengur mjög, mjög vel og fljótt og ég held að mér skilst að... Það er bara nýtt jús eftir eða eitthvað? Já, já, mér skilst að þú getur fengið síðan aftur ef að breytist mikið hjá þér og svo framvegis. Þannig að ég held að það sé rosalega gott skipulega á matinu á þessu. En síðan alveg eftir að hérna, ákveða bætur og hvernig menn fara með allir þessi tryggingamál. Það held ég sé flókið og sé bara tölvöld mikið pólitík í því sem að ég held að verkefnisfélagin þurfum núna að fara að skoða. Hvernig pólitík? Ég svona, hvað ég segja? Það reyna að halda hann matinu niður í það? Já, að hérna, það verður lögð einhver lína í þetta. Hún verður ákveðin pólitík í því, þú veist, þú ákverðar eitthvað hvað er 100% skemmt og síðan hvað er hérna, hálfskemmt og allt þar á milli, sko. Þannig að ég held að við þurfum aðeins að fara að setja þetta niður fyrir okkur. Svo galli á lögunum að mér finnst, það hefur náttúrulega ekki reynt almennilega á þessi lög síðan eiginlega í Vestmannaeyjagosinu. Það er eiginlega ekki tekið á jarðskjálftum í þessum lögum. Þannig að það er alls konar galli á þessum lögum. Núna ef þú fær húsið dæmt ónýtt, þá þarft þú að rífa húsið þitt og borga 14% af brunabótamati í það farga húsinu og samkvæmt ef þú fer skýrt í lögin þá átt að byggja upp á sama stað en það verður jafnilega ekki heimil að byggja upp á þessum sprungum sem eru að myndast þannig að hvað fyrir það fólk hvað á það fólk að gera sem má ekki byggja inn í þessu lögum en það þá þurfa að byggja eitthvað starf annars staðar inn að sama bæjarfélags þessu held ég að þurfa að breyta til þess að Af því að það ekki allir tilbúin að byggja aftur upp held í Grindæk. Þetta gríðilega óvísa eins og þetta sjá finni fjölskyldu að bara vita hver sko, staðan að mikil óvísa hjá mörgum. Það bara óvísa hjá öllum held ég sko. Það óvísa þetta, það óvísa hvernig þið snúið tilbaka, hvernig eru hérna skólarnir og elliheimilið og leikskólinn og svona... Það er mikla skemmtir á allan öðrum grunnskólanum og hérna elliheimilinu, mjög miklar. Það er oft sýnt í fréttunum, það er eitthvað klofið. Já, elliheimilið, það er klofið tvennt og væntanlega þarf að rífa hluta því og byggja upp aftur. Og eins í grunnskólanum skils mér að sé að tölvöld mikla skemmtir þannig að hann er ekki opnaður 1 og 3, sko, það mun taka einhverjar vikur mánuð að laga það skils mér. Þannig að ég held að þær fjölskyldur sem eru með börn ættu bara að gera ráð fyrir að vera annar staðar út veðurinn, út skólatímabili, alla hana. Það er það mikill halli til dæmis á elliheimilinu, það er verið að byggja þarna rosa viðbyggingu. Hallin hallar á þessa viðbyggingu og þetta víst að fara að hafa áhrif á nýbygginguna af því að það eru svo mikið þrýstingur á. Gamla húsið er að hallast upp að nýja. Já. Og íta það. Já. Og er þá þessi halli, er hann að koma fram hægt og bítandi, sjáu þið mun frá viku til viku eða? Já, að mér skilst, þá held ég að hann sé að auka þessi þrýstingur ánum þetta nýja hús, sko. Já, það er en á mismunandi hátt, sko, sumar sprungur eru að opnast og aðrar að lokast. Þannig sumstaðar er sko ástandið að lagast á meðan að öðrum stað er að vestna. Þannig að þetta er bara, það er tölver mikið hreyfing á landinu ennþá greinlega. Alls ekki komið stopp í það. Eru þið bara verið að fá, svona, hvað heitir það, svona að fá greis frá bönkunum að verið ekki vextir og verðbætur? Það var, hvað fengum við langa tíma? Frum í febrúar? Já, 3 mánuði. Já, 3 mánuði. Við náttúrulega fórum fram á það. Við Ragnar Þór hérna tókum stöðumat þarna eftir að vera búin að vera í sambandi alveg frá því að þetta gerðist á föstudegi og fram á mánudag og hann var búin að bjóða okkur hérna í verkefnisfélagi Grindavíkur að koma til sín og hérna hann skildi aðstoð okkur með hérna tölvur og annað til að koma okkur í gang, að við getum haldið starfseminni gangandi. Og við gerum það og síðan setjast við niður hérna mánudagsmótni og metum bara stöðuna og sjáum strax að það er framfærsla. Það er lánamál og það er húsnæðismál sem við verðum að leggja áherslu á og við ákveðum bara að vera með hérna, raunhafar tillögur frá okkur til stjórnvalda að hérna,
neyða ráðstafanir í 3 mánuði. Þess vegna er þessi 3 mánuði tilkomnir. Og síðan förum við þarna í viðræður við stjórnvöld og alþingismenn og síðan í framhaldið því bankastjóra að leysa þessi mál og hérna framfræðslan er komin, lánamálin er komin hjá bankunum en lífeyrissjóðin þrjóskast við og síðan eru húsnæðismálin, það verið að vinna í þeim þó það mætti ganga aðeins ráðar en það fullt í gangi samt og ég tel að það muni leysast. Og síðan sjáum við núna það verkefni sem við þurfum að skoða líka eru þessi tryggingamál. Það sé svona í framhaldinu. Ég held kannski að við séum kona þann tímapunkt að það þurfa að fara að ræða það alvarlega hvort það þurfa ekki að gera bara hagsmunasamtök íbúða grinda ykkur. Það eru bara mjög mörg verkefni. Það er líka sko sálgæsla. Það á mjög margir bara erfitt á þessum tímum það eru fólk með taugarnar þandar ennþá. Sérstaklega fólk sem var lengi þú veist, flestir voru farnir fyrir rýmingu, en þeir sem þrjóskust við, ég held að þeir eiga erfitt, maður hefur ekki út á reynslunni þarna þegar mestu djöfulgangurinn gekk yfir. Já, meðal annars og já, ég hugsa bara og maður hefur ekki hitt neitt grindviking ekki neitt, sem þetta hefur ekki haft áhrif á og ég held að sé bara mikilvægt að fara huga því mjög alvarlega að stopna þessi hagsmunasamtök Að því að síðan, þetta er ekki eins, þótt að hérna, þetta gangi vel að meta húsin og svona. Ég held að þú getur ekki bara látið náttur að hann fara hana tryggingu einhlið að meta húsið þitt og þið býði bara og við býðum bara og segjum síðan bara já og amen. Ekkur það er að vera eitthvað samningsaðil á móti frá Grindavík. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að allan að við fáum þá allan einhvern mann sem metur það á móti náttur að hann fara að tryggingu til þess að sjá hvort að húsi sé rétt metið, mér finnst það mjög mikilvægt. En nú erum við með félag sem er sveitafélagið, en það geti það ekki verið í þessu. Þó að það sé ekki svona, það er ekki frjáls félagasamtök, það er samt félag, sko, sveitafélag. Ég held bara að þeir séu með fangi fullt bara af öðrum verkefni líka. Þeir þurfa að fara í skipulagið, þeir þurfa að ákveða hvað er byggilegt af bænum, eðna hvað verður gert á svæðinni kringum sprungurnar og banna þá bygginga endurbyggingu á því þeim svæðum og svo framvegis, ég held að ég séu bara með mikið verkefnum sjálfum. Það áviðum alla og við held ég ykkur líka að verkefnisfélagið og sjómannafélagið er með ykkur svona starfsemi sem að hentar ágætla á venjulegum degi í Grindavík en þeir eru kannski ekki búin undir þetta ástand sem er búið að vera undanfæri mánuð. Alls ekki, þetta er búið að vera bara ansi mikið verkefni, einstaklega í byrjun. Og sveitafélagi hlýtur að vera sama, vel mannað til þess að reka Grindavík á góðum degi, en það er ekki mannskapur eða afl til þess að mæta áskorunum sem eru núna. Nei, ég held að við erum öll svolítið með fangi fullt og hérna, já, hérna, langi dagar og mikið sem reynir á þessa innviði. En ég bara, það er ótrúlegt eins og með verkalýðsfélagi og auðvitað með góður hjálp þeirra í Vaffer að þá heldum við opið allan tíman. Það aðeins ökti þarna á mánudegi, þriðdegi en var opið og hérna þannig að við haldið þjónustu við félagsmenn bara allan tíman sem er bara ótrúlegt og ég held að þessi fáið sem bara átti sig á því að það skuli hafa tekist. En það sýnir nú kannski líka bara hvernig samfélagi Ísland er þegar reynir á, þá er það ótrúlega gott. Verkalýðsfélagið fór í Vaffer, ég fekk strax símtalum að koma inn í hús fagfélagana. Þeir gerðu allt fyrir okkur, tölfur, símkerfi, allt. Við þurftum bara að labba inn með dótið okkar, möppur og svona og annars voru þeir bara búin að græða þetta allt fyrir okkur upp á 10. Frábær samstað. En þið þyrftur umlega meiri mannskap eins og, ég meina eins og bæjarskistun að ætti að vera sko 5 sinnum fleiri að vinna þetta. Já, því verkefnin er bara svo mörg. Já, ég er alveg sammála því. Því að þetta fólk bara brennir út. Sko. Já. Þegar þetta er margir eftir að sofna ofan í súbudiskinni á aðgöndag. Já, mjög líklegt. En hérna, já, ég er sammála því. Þeir hafa eiginlega ekki mannskap, ekki sinn fasta mannskap til að græja allt það sem þarf að gera. Ég veit ekki, nú er ég ekki alveg með puttan og pulsunum hvernig þeim gengur að hérna, græja sín verkefni en hérna. En þeir þyrfti alveg klárlega meiri mannskap. En við höfum bara spýtt í og bætt við og fengið góða aðstoð eins og hjá Ragnar sem áreinda 400 félagsmenn líka í Grindavík. Þannig að hann hefur hagsmuna geta líka. En hérna
það verið bara gríðalegur styrkur að hafa hann í þessari baráttu ásamt auðvitað fleiri kollegum í greininni. En það var stofnuð, hvað kallið þið hafnar, hérna, gamla hérna, tóllhúsið, hvað? Gamla? Já, tóllhúsið, það bara svona félagsmiðstöð fyrir grinn. Félagsmiðstöð? Mjög mikilvægt skref. Já. Hvernig virkar það? Kemur fólk og að sækja sko, samfélag þangað? Já, ég reyndar sjálfur bara haft tíma til að fara einu sinni þannig rétt til að kíkja á þetta. Jú, mér skilst það sér ennir í einhverju 100-150 mann sem kom með hann á dag sem er auðvitað alveg mikilvægt. En við sjáum nú auðvitað síðan var hann að aðventu hátíð í Haukahúsinu sem að listamenn gáfi grindíkingum á samtlýrum. Núna í síðustu viku og þá sáum við nú alveg svona til dæmis eldri borgarar þurftu að hittast sko, vantaði svona eiginlega samastað til þess sko þannig að eldri borgarar bæjarins og komið þarna mjög mikið sko það áttaði maður sig á því til dæmis og þar var gríðarlega vel mætt líka þannig að fólk þarf að finna svona samfélagsandan og hittast eins og sást þar mjög vel sko og bara ég vil líka þakka listamönnum sem komið þar fram En grindingar eru dreifðir það ekki bara hérna á höfbrúksvæðinu mikið út í Reykjanesbæ ekki, og svo eins og þú segir með sumabústuðum þá er það upp eftir Árnesýslum og... Ég held að grindæk ég fekk tölvupost frá grunnskóla grindækur grindvíkingar eru í 65 skólum í dag í 28 sveitafélum um allt land Ég veit að fólki á Hornafirði, ég veit að fólki í Súðavík, þannig að við erum út allt. Þetta er bara, við dreifumst allt landið, sko, en það eru held ég 400 grindvíkingar í Reykjanesbæ, minna í hinni sveitafélagunum á Suðurnesjum, en langstæðstu hlutin er held ég hérna á höfuðborgarsvæðinu örgulega 1500-2000 mann, sko. En þegar fólk hittist, þá lítur að vera að velta fyrir sér, sko, hérna, hver er staðan? Hvernig fyrir við heim, mun allir koma heim og allt þetta, eða ekki? Jú, jú, þetta er umræðan. Það fólk að máta sig svona við afstuð annara. Já, já. Þetta er ekki alveg enganleg afstæða sem maður tekur. Maður verður að vita sko hversu sterkt verður samfélagið og eftir. Og... Þetta er líka sko, þetta er náttúrulega breytist frá degi til dags. Þú veist, fyrst höfðu menn mest áhyggjur á framfærslunni og síðan kannski húsnæðismálum. Síðan, en núna, sko, þingsti hlutin er greinilega þessi tryggingamál. Menn eru mikið að spekla í því. Það er umræðan snýstóldi mikið það og menn eru að spyrja mikið það. Og við finnum þetta mjög vel hjá verkalýsfélaginu og það er mjög mikið leita til okkar með spurningar ekki bara verkalýsmál. Heldur bara allt sem snýra grindæk og við reynum að svara eftir bestu getu. Hvað er raun eftir að komi svar snemma? Menn þú eitthvað að vita húsið þitt bara fyrir inn í februari eitthvað? Ég er nú ekki einu sinni búin að tilkynna en náttúru áfara tryggingu tjónu á húsinu mínu. En ég býi í parhúsi og fólki sem býr við hliðina mér hafa byrjað að springa á því líka. Þau svo að enga sprungu fyrst. Nú fann að sjá sprungur þar líka þannig að þau tilkynnti í morgun og hringdu svo í mig í kjölfari og báðu mig að tilkynna þannig að húsi eruði skoðað og það bara minnsta mál og en mér bara liggur ekkit á, ég það heppin, ég með þetta húsnæði sem ég talaði maðan, ég má vera þar fram á sumar ef út í það er farið, þannig að mér liggur ekkit á þessu, en það er bara ekkit allir í sömu stöðu og ég, fólk er bara í alls konar stöðu, svo er líka fólk sem er með, jafnvel ónýtt hús, er ennþá að borga að því, ef það sé hjá lífeyrissjóð. Lífeyrissjóðin segist vera að gera allt fyrir okkur og ætlar að setja þetta aftan á láðinni. Þú ert kannski að borga 400 skalla mánuð. Þetta tekur 5-6 mánuð að fá út úr þessu. Það er búin að skerða eignarhlutin á þessum 5-6 mánuðum að vera að borga á ónýttu húsi eða frista lána á ónýttu húsi kannski 2,5 miljón. Þetta er náttúrulega algjörlega galið hjá lífeyrissjóðinum að taka þessa afstöðu. Og en ætti ekki að vera lög ef að eru náttúruhamfarir og óvíst hvort að húsi heilt eða ekki að þá falli niður greiðslur á tímabilinu þangur til að ljós kemur hver stað á húsinu er? Jú, ég held að laga einhverfið og trygginga einhverfið allt sé bara að það er bara komið ljós að það er mjög ófullkomið og menn eru að gera þetta frá degi til dags að búa til reglurnar og lögin.
í kringum þetta. Þannig að, vonandi lærum við mikið af þessu en við sjáum bara að þetta mjög ófullkomið til að takast á allan að þessa gerða hamförum. Mm. Og sem betur fyrir kannski erum við ekki með þessar hamfarir í fanginu á öllum tímum. Það náttúrulega 50 ár, Suðurlandsskjálftin, hann var víst mjög kostnaðarsamur fyrir náttúru hamfaratryggingu. En við höfum ekki verið með svona stóran atburð, það sem rýmdur heill bær, bara síðan 1973 í heimaeikosun. Og það eftir að koma í ljós margt sem að þarf, eins og þú tala líka sálfræði aðstoð og annars slíkt. Já. Sem að menn voru ekki ræði á þeim tíma, ég veit það. Og mér finn sko að, ég veit ekki hvort að þetta sé frekja, maður má náttúrulega ekki heldur vera frekur, það búið að standa eiginlega vel með okkur grindvíkingum. En eins og það svo margt fólk sem þarf eitthvað hjálp núna með líf og annað til þess að ná taugakerfinu niður. Það þyrfti að vera eitthvað beitt sími fyrir grindvíkinga til þess að við fengjum, heilsugæslan okkar ekki á sínu stað, við erum ekki með heilsugæslu. Við þurfum eitthvað... Heilsugæslan hér virkar ekki, ef hann var að sjá konu segja að hún var að óskast í tíma á heilsugæslinu og fjarkaði held í 21. janúar. Já, það sko, og eins og fyrir okkur sem erum með fullt af fólki sem er með útþandar taugar, við þurfum einhvern veginn beina síma inn til heilsugæslunar eða til læknir grindvíkinga eða læknir hamfara læknir skilur og einhvern svona til þess að aðstof okkur í þessu öllu saman. Það er nefnilega bara mjög mörg vandamál svona, sálgæslu vandamál og svona sem er að koma upp, sem við náum kannski ekki að halda alveg nóg vel utanum, að því að við erum líka svo dreifð. En við heyrum líka að því vorst að tala versmanninga. Það er kannski þeir einu sem skilja okkur almennlega og þeir eru bara, ég held að við sem að rífa svolítið vonar sárunni þeirra og kannski af því að það var aldrei tekið á sálgæslunni þar, að þá eiga þeir bara mjög bátt með okkur, sko. Mjög margir, hérna, sérstaklega eldri vestmanningar. Mikið svona óuppgerð mál þar. Og mikil svona samkennd með okkur, þeir skilja okkur gríðarlega vel, sko. Já, við líka heyrt fjallaðum þetta eftir snjóflóðun á Neskustaf. Það hefur verið fjallaðum það hvað hérna, það var eiginlega ekki tekið á málinu, það var bara þaggað og glemt og það er hérna djúp sár í mörgum fjölskyldum, sko, ennþá þar sem er. En þegar þú ert að tala hagsmunasamtök grindvíkinga, að þá áttu við það að móta þessar, hérna, að þegar er eitthvað staða sem kemur upp og þá kemur allir ljós bara í stöðunni það myndur vanta þetta kannski. En það er ekki kannski að ætlast þess að stjórnvöld kveiki á því að fyrrabræði. Nei, en það er eitthvað að móta óskirnar og kröfunar. Já. Ef þetta kemur fyrir eitthvað staðar aftur sem við vonum alltaf að gerist aldrei, þá held ég að við séum búin að skrifa smá söguna. Fyrst er að tryggja öllum framfærslu, öllum húsnæði. Þú veist, við þurfum bara að setja þetta allt inn í reglunar, hvernig við ætlum að gera þetta ef við lendum í náttúru hamförum yfir höfuð. Hvernig að taka móti fólkinu þegar það flýr? Hvernig að taka móti, hvar getur fólkinu á því sálgæðslu? Ekki það, mér finnst allir hafa staðið sem ég vel, en við erum bara að gera þetta dag frá degi. Ég held að það hafi verið alveg augljóst þennan dag, þennan föstudag sem er fyrir rétt rúmum mánuði, að það var plan rýminguna. En svo þegar þeir voru búin að keyra fram hjá bláa lóninu, það var ekkert plan. Það var ekkert viðbræðs áætlun hvað gerir þau þegar þú tekur á móti heilu bæjarfélagi. Það var ekki. Það var ekki plan, sko. En ég held að það var nú hjálpað stjórnvöldum og alþingi að hérna verkalýðsfélagin tók að sér að koma með tillögur í þessu. Og þeir hlustuðu mjög vel á okkur og komu verulega til móts við okkur og hafa kert þetta áfram. Kannski eitt punktur viðbót þarna. Við lögðum mjög mikla áherslu á einfaldleika og að hraða afgreiðslu eins og mögulegt væri á þessum málum sem við varum með til að eyða óvissu í óvissunni. Og menn hafa tekið hérna tillit til þess og hérna reynt að keira þessi mál í gegn mjög hratt. Að koma með einfaldar kröfur, fáar kröfur, skýrt afmarkaðar til þess að vera þetta svaraðin. En síðan, þetta því sem að málið þróast að þá koma fram fleiri kröfur. Já. En í rauninni, sko, er nú aðalega bara eitt mál sem að svona, sko, stendur út af það er eins og ég sagði á hann, þessi tryggingamál akkurat núna. Að öðru leiti hefur þetta snúist þessa þrjár kröfu sem að við settum fram í upphafi sko, og við höfum verið að keyra eftir allan tíman. En það er eitt líka með þennan föstudagð og þegar rýmingin var
þetta hefnaðist mjög vel en við vorum líka mjög heppin það var búið að segja við okkur alla tíð að því að búið að halda íbúðafundi fyrir fyrir Elgos og búið að segja við okkur að við séum með þrjár útgönguleiður við séum heppni með það og allt jari-jari en samt sem áður það gerði sér engin grein fyrir að gæti að koma svona stór skjáltar hérna og myndi að því að tvær af þremur útgönguleiðum úr Grindavík þær lokast út af skjáltanum það koma það stóra sprungur í veina að það ekki hægt að kera þá við erum búin að fá gos austafinn bæinn út í Krýsuvík ef að skjálta hreinan hefði færst þangað þá hefði það lokast líka Við vorum aldrei búin að gera okkur grein fyrir að þetta geti gerst. Eins með háa sveitur. Mér finnst alveg galið að við séum búin að fá þrjú eldgos núna í túmfætinum heima. Og það ekki búið að gera aðgera áallun hjá háa sveitum eða háa sorku vara fyrir allt Reykjanesi. Ef að færa gjósa í Svarsengi og landar í sig ennum mest þar núna, þá algjörlega galið að við séum ekki með neitt plan B. Um hávetur. Getur haft bara svakalega lengur. Já, menn hafi haft þrjú ár til að græja þetta og erum bara að byrja að hugsa þetta núna fyrir mánuði síðan, sko. Það bara ótrúlegt. En það ekki að, sko, atburðurinn að þeirra opnast þessi kvikugangur undir Grindavík, það var enginn að reikna með því. Á þessum íbúafundum, þá var aldrei talað að geti gosið inn í bænum. Nei, og ég var nú hann í bæjarstjórn og fór yfir aðalskipulega og svona að þetta var aldrei talin raunverulegur möguleiki. Sko, það var alveg talið möguleiki að það myndi koma raun og fara yfir bæinn, en það átti þá... Þá hefur alltaf tíma til að breyðast yfir. Já, og það átti alltaf að koma utanfrá, sko. Það var, sko, okkur var sagt að þetta væri ekki raunveruleg möguleiki að kæmi upp gosi í bænum sjálfum. Það var bara ekki fræðilegu möguleiki, þannig að þetta var algjörlega nýtt og greinlega stóðst ekki skoðun, eins og hefur sannast. Ég, hérna, því ég talaði við Grindvíkinga og svo höfum að vera hérna, skoða hvenar kemur sko, fært upp á hættustig og hvenar rýmingin, að þá var það löngu eftir að sko, bara, margir Grindvíkinga bara fór úr bænu vegna það var ekki bara vertanna og eftir á að hyggja þegar þeir eru búin að heyra hvað var að vera, þá upplefur að það hefði bara verið að opna skvikugangur undir fótunum að þeim, sko. Rætin hafi verið slík, sko. Það svona eina sem maður getur sett út á, sko, mér finnst kannski, og ég ætla ekki að setja út á það, ég hef ekki vitið að kunnáttu í það hvort að við vorum rýmd á réttum tíma. Mér finnst samt, þegar hugsanleg kvikugangur er undir Grindavík, þá finnst mér, þetta það alvarlegur atburður, að mér finnst að ég bara komi í fréttum, hugsanleg kvikugangur í Grindavík, að því að þá held ég, en ekki, við erum ekki að fara í rýmingu strax, þá held ég að það fólk sem fór hefði kannski hugsað aðeins betur, herru, ég þarf að taka kannski með mér tjálta til lengur en einna nætur, skilur eins og allir gerðu í raun og veru. Og mér finnst svona, þetta eina sem maður getur gaggrínt, að því að maður lærði það í COVID, ég meina Víði Reynisson sagði bara þá, ég segi ykkur bara hlutin eins og þeir eru. Og mér finnst svona eins og þetta hafi verið haldið aðeins og lengi frá okkur þennan fyrsta 10. nóvember. Ég held að það komið óvart. Það bara, það ykkur jarðskjaldamælurinn á veðurstofinni og hún lætur vita og þá, á þeim tíma þá voru bara grindíkingar og fleigi ferði út úr bænum vegna þess að það var ekki vært í bænum fyrir látunum, sko. Bænum var henni að gráta og heimta fóröldinu færið í burtu og já, og þannig var þetta. Þetta voru algjörar hannfærir. Og samkvæmt Fannari bæjarstjóra, þá fær hann þetta símtal í hádeginu á föstudegi. Og við fáum ekki að vita þetta Hvað fyrir... Hvað var í því síndari? Að hann fái að hugsali kvika sér kóðin undir Grindavík, segir hann hérna þegar við vorum að funda í lögat að svolum mentamál. Og ef hann færi það í hátinu og við fáum síðan að vita á miðnætti 12 tímu setna, þá mér finnst það gali, mér finnst bara, þótt að það sé ekki vita, þá bara segja við okkur og þá bara ekki halda svona upplýsingu frá neinum, þá bara segja hugsali kvika, Við erum að skoða þetta, við vitum ekki alveg nógu mikið þetta til þess að segja ykkur. Bara svona, mér finnst þetta svona, herrið, þið þurfa aðeins að fara að hugsa hvort það ætla að vera að fara. Og kannski setja eitthvað í tösku skiluru fara að undirbúa ykkur. En ef að þessu verður, þá munið það hafa nógan tíma. Líka að halda ró skiliði og frekar segja ykkur meira heldur að minna.
Fórstu ekki bara með törsku fyrir eina nótt? Ég náttúrulega á sumarhús, þannig ég í annari aðstöðu með dót þar, sko. Þannig að, hérna, að ég var velsettur og var farin hann út úr bænum fyrir fjögur áður og mestu djöflagangurinn byrjaði. Þú var verið búið að vera skjáltar allan daginn. Þannig að ég svo sem lent ekki mestu hamförunum í þessu, þannig að ég svona persónulega velsettur, sko. En svakalega lýsingar frá fólki sem var þarna þessu tíma, sem eftir fjögur, milli fjögur og sex. Já, fram á kvöld, alveg langt. Skjálti, og bara hægt aldrei. Mjög stóri skjálta með hálsmínútu milli bylju, bara endalaust. Og hérna, þeir sem voru allan hennan hamfara tíma, maður sér bara þeim líður verst af öllum, sko. Já. Herðu, en Grindavík mun rísa aftur, eða hvað? Þetta já, sagði Óli Jó í Kastlús eitthvað, eftir þetta skosið í eigum. Það er alltaf líku til þess, sko. Það visti sig upp í stólnum og sagði, Vestmann eða rísa aftur. Eins og staðan er núna, ef að þetta verður ekki verra, þá er nú tildurlega fljótlegt að keira upp atvinnulífi þarna stærstum hluta. Já. Og þó menn taki sér einhverjar lengri tíma til að koma íbúunum heim og byggja upp og svo leis að þá er þetta allt hérna, hægt og þetta er raunverulegu möguleiki að gera þetta en menn þurfa bara að vanda sig við það það er bara Sveimi kjósa að fara ekki aftur það verða alveg örglega einhverjum sem ekki vilja að fara aftur heim bæði af því að þeir óttast eitthvað sem að vera þarna eða er ekki með Góða minningar er líka bara lífið heldur áfram að þú ert komin hérna upp á höfuborgarsvæðið og ert bara kannski farin að gera eitthvað annað og lífið tekur fólk bara. Já, ég held að sé nú samt að lásta kannski að fólk svona þorir ekki heim út að lenda aftur í þessu eða búa á þessu svæði sem gæti orðið hérna hættu svæðið einhver tíma. Ég held að það sé nú kannski að lásta hann. Ég held að það verið vel yfir 80% vestmenninga fór aftur. Já, var það svo hátt, en hérna ég held síns að sko Grindavíkur samfélagi þetta er mjög gott samfélag og menn standa alltaf saman ef eitthvað kemur fyrir þetta er svona veiðumanna samfélag, þú veist og menn hafa lent í áföllum í gegnum tíðina á sjónum og alls konar þannig að og þá bara standa allir Grindvíkinga saman sem einn og í kringum íþróttirnar og svona mjög hérna gott samfélag í grunninn þannig að ég held að menn vilja alveg haldi það, en það eru alltaf einhver hópur sem mun aldrei vilja að fara þarna aftur. Já, bæði út af þessu, en eins og ég reyna að koma að líka, bara eins og lífið, bara að teka fólk eitthvað þegar. Já, ég pottitt, en ég held... Svo sumstaður er, hérna, kannski er maðurinn frá Grindavík, en kona frá Akureyri, og konan vill ekki fara aftur. Þetta var í Vestmannu líka, það skipti máli. Ef það voru bæði sem voru með rætur í Vestmannheim, það var öðruvísi heldur en eða var ólíkt. Já, nú geti ég nú bara sagt þér frá foreldrum mínu, sko, pabbi er úr kjósin en mamma er frá Grindavík. Mamma segist aldrei alltaf aftur heim, en pabbi er alveg harður í að fara heim. Já, maður mun sjá það hver ræður á heimilinu á næstu mánuðin. Þannig þetta er líklega það sem hefur verið að ræða, en kannski heldur þá snemmt að ræða þetta. Ég held að sé, já, ekki tíma. Ég held nefnilega kannski að atburinn sé ekki alveg búinn, sko. Við þurfum nefnilega að klára atburinn þannig að fólk getur bara sagt, bara, ég ætla heim aftur. Þegar hann er búinn, þá getum við sagt það, en við verum að sjá hvert þessi atburinn leiður okkur á endanum, sko. Hann er bara ekki búinn, allan að samkvæmt jarf vísindamönnum. Eins og ég sé þetta, þá bara býðum við fram í byrjun janúar og tökum nýja stöðu, sko. Það er bara planið mitt allan. Þannig að þið verðið að heiman jólin sem að geta oft verið mjög fallið jól. Já, en þau verða öðruvísi, við bara sjáum það. Jólin bera mjög vel svona nostalgíu. Já. Við erum búin að ná í jólatréð og svona nokkra hluti, þetta verður lágstemt. Þar sem við erum, ég er nú sjálfur að leigja þarna í Garðabænum rétt hjá Einari. Og legði það á föstudaginn síðasta annars er ég búin að vera í kjósinni í mínu sem húsi þar fram að þeim tíma en kona misti vinnuna þannig að hún vildi vera nær börnunum, þú veist, hafði ekkit við að vera í sveitinni, þannig að hérna, þess vegna fórum við það að leigja og hérna erum komin hann í Garðabæinn líka
og hérna, já, þannig að þetta staðan, en jólin verða frekar lágstemd, en þau bara skemmtilega þetta eins og alltaf. Og bara fjölskyldunar koma saman eins og alltaf, þetta bara aðeins flóknara fyrir okkur, þetta aðeins meir en vegalendir, en við bara gerum það besta úr þeirri stöðu sem við erum í. Herðu, kæri þakkar, gleðileg jól og gangi ykkur vel í ykkar baráttu. Sömuleiðis, takk fyrir. Takk fyrir og gleðileg jól. Herðu, og við ætlum að halda áfram að reyna að skilja samfélagið sem við lögum í næsti kafli eftir augnablik. Hvernig getum við réttlætt að sívaxandi hópur eblingarfólks festist á leigumarkaði? Ebling stéttarfélag.